Continue, all continue. All continue, concert. And the drum is here. Hey, it's moving. Hey, hey, bhaiya. Maybe you'll be, it's moving. Check, hello, hello. Check, hello. Check, check, check. Check, check, check. One, two, three, three. One, two, three, three. One, two, three, three. Check, check, one, two. एक, nail, nail. हाँ, हाँ। अच्छा है। और दो nail. Try. Try, try. Sound good. Excited to hear you out there. Excited to hear you out there, all mic'd up and stuff. It's gonna be good, man. What's the biggest crowd you played for? One, two. One, number, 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 number. 15,000? Woo! Yeah? Yeah, there we go. And if I'll just leave mine on this side, okay? Sweet. A little less. Dude, it's rich. Yeah, it's very rich. You want a video? There'll be plenty of time. And I think they have videos going on. I don't know where. Like, where's their camera? Where? Oh, I see, I see, I see. One is gonna be there. So, do we have a live stream link yet? Did they fix the snare? This is a different one, I think. Actually, it might not be, but you're getting a lot of the sound from the speakers, so they can tweak how it sounds. I can't tell if it's the same one, 'cause it wasn't Evans with the blue head, but we took off all the tape, we have a damper. There's only so much you can do. Goes up there. Okay. We get an action shot. Change my face, please. I think you need one that. That's a cool shot with him behind you. Dude, thanks, man. I can't do it on the spot. Okay, mama, paiso, next, next, mama. Test, test. Ying. Ying. Mic's ready to be tested. Oh, this is my song. I'm praising my Savior all the day long. Perfect submission, all is at rest, and I in my Savior am happy and blessed. Check. Is it easy? This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song. Check, check, check. Check. Check, one, two, check, check, check. Lost the piano. No. This is my story. I got nothing over here anymore. Check. Yes, yes. Second one. Yep. To start? In a nutshell, that's this one. I don't wanna ruin it for you. I told him to go. Check. Hello, hello. Mic's good. Piano's not.